Shwmai, a chroeso i'r fideo yma, ble fyddwn ni'n cael cipolwg tu fewn I becyn gwersi Tywydd Braf yr ysgol ddigidol. Os hoffech chi archebu pecyn Tywydd Braf, yna dyna gyd sydd angen I chi wneud yw danfon neges ar e-bost i'r cyfeiriad sydd fan hyn ar waelod y sgrin yn cadarnhau yr hoffech chi archebu'r pecyn, yna byddwch chi'n derbyn eich dolen ddigidol y diwrnod gwaith nesaf. Wrth I chi glicio ar y ddolen arbennig ar gyfer eich ysgol chi, byddwch chi'n cyrraedd y dudalen yma, ble fyddwch chi'n gallu gweld yr holl adnoddau a gweithgareddau. A dewch I ni gael cipolwg ar y dudalen yma nawr. Mae pob gweithgaredd yn dechrau gyda neges I athrawon yn unig, ble dwi'n trafod sgiliau sydd angen ar disgyblion yn ystod y dasg. Yna fel welwch chi, mae yna set o wersi allwch chi ddefnyddio a dangos i'ch disgyblion chi'n uniongyrchol ar gyfer y wers. Hefyd, fe welwch chi fotymau I ganllawiau athro a'r taflenni gwaith. Mae'r PDF ganllawiau athrawon yn rhoi cyfarwyddiadau am y dasg, hefyd termau pwysig a chopi o daflen waith y disgyblion gydag atebion arni. Mae taflen waith pob gweithgaredd ar gael I chi fel PDF i'w argraffu neu ddefnyddio trwy CA2 PDF, taflen waith i'w ddefnyddio'n syth yn Google Classroom neu yr un taflen waith eto ar gyfer Microsoft Teams. Diolch am wylio, diolch am yr ymateb i'r pecyn gwaith a cofiwch gysylltu gydag unrhyw gwestiwn neu archebu eich copi chi o'r pecyn gwaith. Diolch, hwyl am y tro.